Kardom donmarli atum, lasi nelihin pen pini le thot sitame labangso video semar pon thulo. Isi kasemar pon lake ilitum radet lake ilitum Karbi akhei atum aphan isi kethan mate pachini pon kangtung pen choningri pon kangtung. Lahenlo nelihin pen pini pachini ponji klardak alam abangke lalo, je ilitum tumi tumi dik hetlang, ilitum akorte ingjir atum kesung kepho labangso along kachesong along, kachesong aklam along pen police army atum ilitum aphan nangketheng nangkechok pu-an jo. Lasi labangso alamthe aputhak apot si neli iphar ke ningjedam ingtunglo. Athema alanglitum Sir Litson Rongphar lapen alanglitum Angtong Ingti Kathar lapen kaprek kaprek songjapo songjapi atum haladak kachetong atum kejapon lake keheno ke kali. Mesen aphansi chesongdamlo, choklo lata. Henonelo alanglitum akemang ta mepik anlo, pen labangso japon thek apot alanglitum aphanta suri suri kardomlo, choro parpiklo. Isi lasi lason athaksi chesong nangkok pu alamthe abangke lahenlo. Athema ilitum along council along kedobom non kikhibom alangli CEM atum lapen Team Karbi Anglong pen council abitung atum, alanglitum keklem kedam kechokche ajoinesi lahai sitame ilitum asai dengpon nangkok, chesongpon nangkok. Aron pen PGR pen VGR along ketharli nangji aron anta kadokave Karbi Anglong Karbi akhei arat tet anta chinilo, ason choklimlo, aron choklimlo, ta tharlele pini an. Ako lake tharlelelo, labang chinilorlo. Anuttin ta un masi un-elo lake tharlelelo. Te lason thakthaksi only la PGR VGR along alam chot kali. Ilitum langdamang. Kachesong nang angdeng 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 asontin pen alongtin ta ilitum kachesong nang. Pini an sita chesong nangkok. Lasi lahai kachesong nangkok ke langdamlo pulo tangte ilitum along council abitung atum keklempon kechokche pulo. Te laso ateng pen langdam pulo tangte council asor ke Karbi akhei aphan kachelang thekthelo. Karbi akhei aphan kachelang thekthelo. Lasi non labangso along langdam pulote lasi labangso Karbi akhei aphan kachelang thekthelo pu rat chinidet pen aphi pusitame kopi apotsi alanglitum aphan pahaiver lang ma? Ma non ephrang ta pahai thu lang ma? Labang isi arju meme alamthelo rat aphan sitame. Lasi ilitum ke non kesung angdeng nangkelelo. Derdelo non ningkan hini kethom. La-an avelo ilitum kareng meji. MLA non upcoming MLA election pardet pen mo MAC election an la-an avelo kareng meji. Athema non nangkeleji next upcoming 2027 aningkan si MAC election doji, laso ahut jongsi keche kebe atum nangcherai lap pulo tangte council ke latumsi hahondetpo, latumsi nangroldetpo. Ilitum dak ke Karbi Anglong puta chipu nangnelo. Ke non MLA sitame nangman bang nangman pulote kosonlo keche kebe atum ke. Lalo. Lasi matha damnon non amat abangke to ilitum apor dolang. Isi a-chance thepik, isi atovar thedung ilitum along kacherai unji asarvai dolang, atovar dolang. Atovar dolang adim abangke lalo non upcoming election abang ilitum BJP pu atum aphan vote pipedetlote kechoklo, lahenlo ilitum kachesong ke. Kopi apotsi angdeng angdeng chesong nangkoklo, lake kedamtang apor ilitum aphan, ilitum abang BJP aphan vote kipi apotlo. BJP aphan itum kepahaidun apotlo. Pen labangso non kikhibom a-CEM atum aphan kepahaidun apotlo. Labangso Team Karbi Anglong atum aphan kepahaidun apotlo. Lahenlo. State government abang haladak padoling padonang. Sitame dak ilitum along abangke kopilo kevang nangji, kedo nangji council ke regional political party nang. Regional political party kali pulotangte ilitum sungpikji Karbi akhei kedo kethak sita. Lasi donmarli atum ilitum kemathapon parsik nangji, mathapon parsikpik nai la. Athema tumi tumidik along ilitum Karbi akhei atum areng ahu keso pusitame pudam pulotangte ilitum methangsi kechokche. Kopi pulo ili kechokche adim abangke BJP aphan vote kipi ajoinelo. BJP asorkar aphan kepahai ajoinelo. Labangso CEM aphan ako puthot anghoi pachingni longpop ajoinelo. Labangso Team Karbi Anglong along kedo-an MP, MLA, CEM, EM pen danglok la-an atum aphanta ilitum kepahai ajoinelo. Donmarli lasi nangchoningrilo, nangchoningrilo. Ajat pen sitame neli nangkepuji abangke non ephong abangke BJP aphan vote pi-ikri non. Labangso message mate neli lamthe laso ateng pen nangtum ta matha pontha, lapen labangso video sitame nangtum ning samlo labangso lamthe pen pulotangte un-an nanglitum che-share tha. Chepachon chepachon tha. BJP aphan vote kipi ale ilitum kenohok abangsi doronglo. Ale kelongji kalisi kenohok abangsi doronglo. Kenohok thetanlo. Non alanglitum Council Team Karbi Anglong ningkan ko-an pen lone BJP alanglitum methang sorkar si dolo. Ilitum along kevirji angring thetanlo. Council sitame mo ke anunjok ehongvet somtan anchoji. Non kecharibom atum jongsi chariponbom alang pulotangte, Council anunjok si ehong somher anatpo pulote ilitum Karbi akhei ke lake dak kedolongji abangke Karbi Anglong along ke theramatlo lake. Te ladak jongsi chedolongle seta ilitum konatlo ke kaji? Kat athai avelo. Dodam athai avelo. Si matha dam pamenoi don atum. Ilitum non kachingrum nangji apor nangkelelo. Ilitum jongsi khei reng nangji, ejati ejabor kadokave ilitum Karbi Anglong kedo arat akhei, ilitum la Karbi an akhei abang reng nangji, elongle ephelang do nangji pulotangte ladak kopilo ilitum kenangsot ke, kopi a political party lo, regional. Donmarli arjutha, regional abang ilitum haivek nang, regional dovek nangpo. Number one lo. Regional dovek nangpo lapen regional pen pe pulotangte ilitum ajat asai ta klempon un-elo. Pen longle phelang pen Karbi akhei cheraikom un-elo. Lake thekdaklo. Lapen non kikhibom CEM pen danglok alanglitum council abitung, alanglitum aphan prapjin pen rat pen pasuntuk nang alanglitum aphan. Ilitum jongdun nangnedetji apotlo pen pasuntuk nang pu alam abang ningje jokplot nangji apotlo. Tame pini arni an pi apotlo ningje nangkok ke. Angthek ke lalo. Ilitum aphan nangkachenek nangkaholo, council power chepangbolap, Karbi akhei atum aphan nangkachenek nangkaholo, lake nangketheng nangkechok, nangkeplung, keche kebe aso aphan abangke ari chimun pen ta jong haihe, lahailo. Si chinilor pen aphi abangke donmarli atum ilitum vote pi nangnelo. Kaheno ason, kechokche ason ta jongbom ta do, non neli ho pilap pusita ningje-et pusita BJP asorkar non council abitung atum keklem kechokche ke labangke jong-et ta un-e. Ko-ansi jongpo, ko-ansi ulai pidunpo. Dopik, eson ta chokche, eson ta chokche, eson ta chokche, lake sob chini-etlo. Lasi alamthe neli ahin pen klardak alam nangpachini ponji abangke lalo, je upcoming election abangke ilitum BJP aphan vote pipedetlo te choklo. Lahenlo ilitum akachesong ke. Thurpak tang ai nangnelo, kethurpak nangji ke la election ahutlo. Election ahut abang mate thurpak nangpo lake, ingsamjin pen kachesong ke lahenlo. Laso abang election ahut jongsi thurpak pen kachesongdunlo pote avote pidunnoi, regional aphan pilote choklo. BJP aphan pipedet te choklo. Jongsi ilitum jongsi kehailo pulo tangte, regional jongsi kehailo pulo tangte, ingsamjin pen dolongpo, suluk sodak avelong kedak. Lasi lahenlo neli nanglitum aphan klardak pen nangpachini alamthe abangke, angdeng angdeng jong hele ilitum chesong pusitame kechunji, chetorokji. Labangke ahok alamlo. Lasi ilitum aphrangsi chepahai nanglang. Non komatma ilitum aphan nangkejong abangke ajat ta klempon thekthe pu alam abangke, labangke nangjong pakejoilo, lam kejoi lake. Athema ilitum haihedet lang. Lake ilitum ke thekthelo ke. Kehaitang non council atum ke hai-etlo, labangso a CEM atum ke hai-etlo. Team Karbi Anglong atum ke hai-etlo. Ta halatum kopi pulo klem thekthedet ke, klem un-edet ke, ajat angdeng along ta, ajat akesung along ta, Karbi akhei akesung along pi pulo arjapon thekthedet ke. Cha akesung angdeng ke jongpon nangnelo labangke. Dopiklo, akesung angdeng ke lake jongpi-et un-elo, lasi latum abangke un-elo lake, un-elo lake, un-elo. Patai kethom si neli ta ningjedetlo, lake un masi un-elo. Lasi ilitum latum aphan arpu pasuntuk nang pu adim abangke ilitum vote pipedetlote choklo, paremdet nang, la-an avelo. Keremlote arpu chisunlo mati, choklo. Lasi neli non kipuji pu abangke lalo, regional aphan pahaivek nang pu abangke APHLC alangli Sar J.I. Kathar aphan ajat sita ilitum pahaivek sinang. Chokche puta jongdunbom nang. Ajat noi sorsarbom nang. Sitame ilitum regional si nangvekji ke ante ladak ho. Regional aphan lasi vote pinon, jokdunbom nang, jongdunbom nang, chokche pusita. Ning samse atum pusitame regional aphan pitha to. Isi alam lo ta regional ke dak dovek nang mati. Choknoi chokchenoi sita jongdunbom, vote pidunbom. Ta hala BJP atum aphan abangke chokche pusitame vote pi ta hala puke chokchelo. Hatum hai rong lepo. Lasi alamthe abangke lahenlo. Regional aphan jokvek tha. Nanglitum jong hele J.I. Kathar aphan chokche pule jong pusita isi alam nangchiningrilo. Lasi choknoi chokchenoi pusitame ephong ke alangliphan pahai sinang. Ephong ke alangliphan pahai sinang. Labangso hai pen alangliphan asat lang longpo. Ko-ansi alangliphan keklem kedam ma, kechok kechokche an le ilitum radet punang alangliphan. Je alangli Sar J.I. Kathar sar keklempon mesen ba henodak pusita. Kechome kechono, kethor kephik, kelam keho, ilitum ansi chinipo. Neli kipudamji pu abangke lalo. Lasi vangpet non labangso APHLC along kadokave aphanta chiningrilo. Ajat le punon ilitum non khei kachingrum nangji apor nanglelo. Si ajat le punon ilitum non ke dovet thakvet nangpo, dothip nangpo, regional along vangpet non. Lake ahokpet si neli sitame kipulo lapen nanglitum aphan si nangchiningriponlo. Ilitum jongsi regional jongsi haihe pulo tangte ilitum along suluk sodak penang an nangklangjilang lapen ilitum katora thepikji pen elongle ephelang anta virlapo lapen ilitum ekengpak anta dongvong nang adim avedetpo. Si lalo donmarli atum, pini arni an abangke Karbi akhei atum sitame isi chijinso meme lapen chetherak thu meme apor nangleroklo. Chingrum nang, lasi vangpet non, chingrum nang lapen chingrumvek nang lapen chingrumpet nang. Lahenlo. Lasi non upcoming election ahut abangke isi chiningrilo. Kadokave a-Karbi atum an sitame BJP aphan vote pipedet non, vote pipedet non pusi neli abang nangchiningrilo. Chokche pu chinilo ra abangke jokdun ikri non. Ilitum kesung aphi ongpho nang-ongpo. Labangso CM aphan pahaihedet nang. Labangso EM aphan pahaihedet nang, labangso MLA aphan pahaihedet nang. Lalote ilitum kechoklo. Ajat non ilitum APHLC ephong ke chepahai sinang. Si vangpet non don marli atum. Si neli lamthe ingtonte aphrang. Lasi neli rat-det aphan isi a-message abang ke lalo. Kadokave tumi tumi dik het kachesong along labangso ilitum PGR VGR along eviction vek nangji pu labangso kachesong along kepho areng keso akorte ingjir atum aphan an sitame neli ningduklo. Pen ansose prapjin pen a-ok apran keme thuda prang aphansi neli Arnam along hirjume neli ahin penta hangpipo. Neli lamthe lapu-an si ingtonkoklo. Kardom.